آله وصحبه وسلم. ТӀаккха таханлерчу хӀинца вай гулдалара, тахана вай 23 шо ду, официально вай ду, церан хир волу президент Ельцин волуш волу, и стаг а ду хьуна, и тӀом официально кхайкхийра вай, бохург царний, вай пачхьалкхе царний, тӀаккха и тӀом кхайкхо де вай массарна а чохь болчарна, дукха баккхийчарна дика дагадогӀу. Наведение конституционного порядка цӀе тиллира цара эцу балхана. Вай йоцуш йолу пачхьалкх 1991-чу шарахь вай кхайкха а еш, маршонца царний кхайкха а еш, Жовхар президент хӀоттийначул тӀаьхьа эр ду вай. Иза вай 1 ноябрь, иза цхьа кхайкхийра 91 год яхана. Амма вай ма хаьара, 1990 года, 1991-чу шарахь 22 ноября хьадуьйна, Нохчийчоь, ГӀалгӀайчоь, маршо, марша пачхьалкх ю аьлла, Совет Союза и ваккхий хилийта вай, юридически правовой база ю, юьйцуш вай пачхьалкх, вай цхьанне вай иза Российский Федерация олуш, эцу оьрсийн пачхьалкхе дӀакъаьстина дац цара, хӀинца вай цара сепаратисты, иза важа а бохуш, цхьа дешнаш вайн лела йолу дела, вай бух, вайн бевзаш бу, эцу бух тӀехь вай лаьтташ ду, сепаратист бохуш ду, эцу дешан, эцу термин маьӀна довза вай, цуьнан бохуш дерг цхьана дийнан, цхьа цельный хӀуманах цхьа дакъа дӀакъастар бохург ду иза. ТӀаккха иза вай хилла дац, хӀунда аьлча эцу хенахь йоьхнарг Совет пачхьалкх яра дона, тӀаккха эцу юкъара Народновлахт дона, одной из союзных республик ду, иза эцу хенахь хилла болу вай политика лелош болу, хьалха болчу наха нисдина дара иза, на правах одной из союзных республик вай эцу Совет пачхьалкхан юкъара арадевлла ду, эцу хенахь дуьйна дахьа, юха вай 92-й годехь, 12 мартехь, вай хӀара конституци вай тӀелаьцна ю, эцу хенахь дуьйна дахьа вай пачхьалкхан бух бу, конституци боху, пачхьалкхан бух бу, тӀаккха вай атрибуты государственный байракх ерг, гимн ерг, конституци ерг, тӀаккха къам дерг коьртаниг, вай уггар коьртаниг хӀун ду, къоман лаам бар ду. Вай къоман лаам бу уггар коьртаниг, вай маршо езар, вай ваьш пачхьалкхан, йоцучу пачхьалкхан, вай меттиг хӀотто юханехьа вай, ваьш правовой агӀо царна дӀахьур ду, вай тхо дуьненца юкъахь долуш долу хӀума, иза Россин пачхьалкхе царна аьлла, вай къоман лаам, иза бара вай тӀом баьккхинарг, и бовзийтинарг вай дуьненна, и вай массарна, и вайн, вай къоманна, вайна дика довзуш а ду, вайца къийсам латтош болу, и харцо царна къийсам латтош белахь а, царна дика довзу, амма шайн харцо ю цара, цара вайца царна хьакхийдош ерг и Российский Федераци, ша таханлерчу дийнахь ша ерг, и гӀуллакхаш маттана муха хӀоьттина иза, маца хӀоьттира иза, и Совет Ӏедал доьхначул тӀаьхьа, Совет пачхьалкх йоьхначул тӀаьхьа, кхин кога итт метр ца хӀотталуш, шен цхьа кеп гӀуллакхашка ца тухуш, юридически правовой агӀо, цара шайн конституци тӀелаьцна, 93-й год, декабрь баттахь дона, 12 декабрь делахь, иштта цара тӀелаьцна шайн конституци. 93-й год, вай конституци, вай пачхьалкх, вай къоман, вай пачхьалкх бухха, уже ши шо герга хан яра вай уже даг долуш, лаьтташ долуш, эцу хенахь бара цара шайн пачхьалкхан бух нисбина а бац, тӀаккха цхьа шо далале, шайн конституци царна нисдо аьлла, вайна тӀом царна хьан чу баьхкина. ТӀаьхьа 25 шарахь вайн тӀехь цара диниг дона, тӀе бомбанаш йиттина вайн, кхидерг дина вайн, тӀаккха шайн кхин нуьцкъала чекх ца даьлча, тӀаккха вай дона, чуьра дуьйна дахьа, хӀора чухула чуьра де буьйделла, и дин царна болуш долу хӀума вай Ӏелам наха дона, вай ма хаьара, тахана вай хьаха а ди, хьалха заманашкахь дуьйна дахьа, вай хӀора куьпахь хьуьжар йолуш Ӏийна нах ду вай дона. ТӀаккха хӀора куьпахь хилла вай дуй, юьртахь дегина дуьйцур дац, хӀора куьпахь. Вай санна дона, хаза йоза а долуш, дин долуш, къаьмнаш Кавказехь хилийта везаш аьлла хӀума, хилла а дац дона, оцу кепара дона. ТӀаккха и 30-й годашкахь коммунисташа Вай Ӏадатех, вай гӀиллакхех, вай менталитетех вай дӀахадочу хенахь, коьртаниг Ӏимаш хазахетар вай долун дела. Вайна ма хаьара, и 30-й годашкахь, конце 30-х годов, 17 000 тоьлла мутаӀеллим ву цара вай махкара Ӏелам нах царна дӀалахьийнарг, уьш хӀаллакбина. ТӀаккха иштта хьал ду хаьа вайна. Цундела и динца долуш долу хӀума царна вайна и дин мел деза а хууш, цхьацца болу нах юкъа а бахкийтина, вай юкъа дайтина. Массо а агӀо, цхьацца агӀо дӀасса а озийна вай, вай йоцуш йолу паччахь, вай меттан кога ирхо ларийна а доцуш долу хьал ма ду вай. Иштта паччахь долуш ма яц, бохкуш ма яц. Вай кхио дезаш, вай кегий дезаш, ишколера дуьйна дахьа, хьалхаза вай Нохчийчохь муха хилла, и вай юьйцуш йолу, и хӀора хьуьжар яра вай юьйцуш йолу. Эцу хьуьжарехь хьалхара кхожайна ду вай Ӏамош хилла, вай цӀахь долу мухтасар олу цунах хӀокху заманчохь ду, а вай Нохчийчохь хьалхара кхожайна ду иза, эцу хьалхара кхаа жайнахь, и бераллехь дуьйна дахьа, АллахӀ Дела мила ву хоуьйтуш ду, тӀаккха хьайн Ӏибадат деш ву, Дела мила ву ца хиъча, хьан Ӏибадат кхочуш хир дац цхьана боху Ӏеламнаха дуьйна. ТӀаккха эцу тӀера дуьйна дӀаболийна массо а вайн фарз дина долу, ша долу фарз дина, ша арканаш, ша долу, ша Ӏамош долу, иштта Ӏамийна долу къам а, иштта кхиийна долу къам а, бераллехь дуьйна дахьа царех а, хаза гӀарчӀоле, цхьа барт болуш, цхьа Ӏалашо йолуш, цхьа нийса кхетам болуш, къам долуш хьадогӀу. Цундела хӀокху 100 шерашкахь, хьалха вай дайшкара хьадеана долу хӀума, цунах болу беркат царна, и коммунисташ хиллехь, муха хиллехь а, эцу тӀера вай дӀахада делла дацара цаьрга, эцу тӀе вай дахка гӀерташ дара, Дала мукъ лахь вай эцу тӀе догӀур а ду, иштта вай тӀаьхье кхиа а ю, кхидӀа а, масала, вай мохк а паргӀат бер бу, цунах цхьа шеко яц, зама хийцалуш ма ю, тахана дерг кхана дац кхунна. Вай, хӀинца хӀокху чохь Ӏачарна вайн совет Ӏедал дерг догӀу вайн, догӀу. И буту санна цхьа участковый дина, дийнна цхьана районна тоьаш вара, эцу хенахь вара, иза массийтта тӀехь хьавеъча дина, дийнна цхьа Грозненский район, цхьа участковый вара. ТӀаккха и тоьаш вара Грозненский район, мел йоккха дина. ТӀаккха иштта дина, оцу кепара лаьтташ долу и Ӏедал вай гӀо лаьтташ ма дийцара, цхьана тӀом тӀехь дӀасаделира, и делира, и дӀа а делира, и кхада а делира. ХӀокху заман чохь долуш долу хӀуманаш а вайн дийцина ду, ваӀдийцина ду. Вай эцу замане йийцина йолу заманаш вай кхочуш ца кхочуш ду, и вайн ца хаьа, вай мел, вайн Дала, мел хан тоьхна хӀуманаш цхьа а вац вай, амма вай цхьа шеко яц, и зама тӀе а кхочур ю, хьал а хийцалур ю. ТӀаккха вай таханлерчу дийнахь аренца царна дерг, хӀинца аренца нисделла, шолгӀа юрт ван тӀе а дер, вайн эцу питана царна бола а дина, вай декъа а декъна, тӀаккха а эла церан. Вай къоман юкъахь долуш дерг уггаре хала дуй хаьа вайна дона. ТӀаккха и питана, и зулам ду цара даржийна долу. Цунах ца даьлла долу беркат вайн гойтуш ду вайна, и цхьацца болу нах бахьана долуш дона. Вай къоман юкъара нах бу уьш, массо а агӀор вай дӀасса а босийна, дуьне ма даржа а дина вайн. ТӀаккха вай йоцуш йолу пачхьалкх вай таханлерчу дийнахь, цуьнан бух иман ларбелла вай таханлерчу дийнахь ду, цуьнан бух ларбеш хьайогӀуш цхьа тоба а ю, вайн массарна ма хаьара дона. Масала, Ахьмад Закаев ву, Федор Явлуш дона. ТӀаккха кхин а тобанаш ю вай дона, политический агӀо, Ичкерин агӀо, масала, дехьа берш бу, кхечанхьа берш бу. ТӀаккха оцу кепара таханлерчу дийнахь иза, масала, вай аренца цхьацца эр ду вай. Вай коьрта Ӏалашо, коьрта хӀинца вай муьлш ду хаьа вайн дона, пачхьалкх, правительство ю, Ахьмад Закаев, Федор Явлуш, вай бух легитимный ларбеш хьадогӀуш дерг и ду, а кхидӀа долуш долу берш, цхьацца долуш, видимость долуш, вай къоман юкъахь вай даима хир ду вай, маьрша хир ду вай. Шен хьажарца, шен вистхиларца, шен догӀа-ойланца вай маьрша лаьттина ду вай, цундела ду вай маьрша къам, вай цӀа ца хуьлу эли, цхьамма бохуш дац. Шен и маршо царна хьадеана ду вай, шен дог вай. Цундела эцу маршоний эс тӀе а тайна дона, вай маьрша ду вай, ю, ша верг маьрша, амма эс маршоний пачхьалкх царна, низам царна доьзна долу хӀума царна шен цхьа доза ду эс маршоний, ю. Масала, И къоман лаам царна дуьхьал ца хилчахьана, хьо ма ду, хьайн паргӀато хьо вистхилар ву, ала йиш йолуш ву, дӀакхойкхо йиш йолуш ву. Иза таханлерчу дийнахь, иза цхьа Дала диканиг дина хир ду аьлла хеташ ву со, масала, иштта вай цхьана тобанна, цхьана кхов кӀелахь вай шадерш гӀуллакх делахь, вай атта хир дар ду, вай мостагӀчун. Цунах иштта цхьа беркат хир ду Дала, вай цунах беркат эца хиъчахьана, тӀаккха эцна и эца гӀертар долуш ду вай, иншааллахӀ, ду. Ва балхана вай хӀун ду, мила ду теша аьлла, кхидӀа тӀе хӀун Ӏалашо ю теша вай аьлла. Вай долчу меттехь, вай уггаре коьртаниг, вай уггар коьртаниг хӀун ду, вай пачхьалкхан бух ларбар. ТӀаккха вайна мара ду, тӀаккха мел лаьтта а ца лаьа, лаьтта а ца хаьа вайн. ТӀаьхьа йогӀуш ду, вайн тӀаьхьа кхечарна а ду, масала, кегийрхой кхиар а беш, цаьрга дӀа а кховдор бу вай, Дала мукъ лахь дуьйна. Вай масалш эца дуккха пачхьалкхаш ю, вай санна хьолехь хилла ду, оккупаци кӀелахь хилла, дийна Прибалтикера пачхьалкхаш ю, хаьа вайна ду, 50 шерга яздина, оккупаци кӀелахь лаьцна шайн арахь болх беш, иштта правительствош йолуш. Амма кхин зама хийца ма елла, даккхал боху шайн цӀахь дӀахӀиттар и нах, вуьш шайн пачхьалкх бух цара ларбийна дела, шайн къоман пачхьалкх. Иштта масална боху вай иза дуьйна, и агӀо ю вай ларъеш, вуьш ваьш долчухьа, Дала вай ницкъ болчу барамехь хьаьжжина, вай дуьйна, вай къоман царна ду вай болх беш, вай кхин кегийрхой царна, вай мотт царна ду, вай ишколаш хьаеллар царна дуьйна. Иза вай массарна а тӀехь ду, иза вай цхьанне а хьуй, амарш ладогӀа езаш, пачхьалкхе и цхьа хьашт долуш дац, вай атта дуьххьара нисделла дац, арадаьккхина Сибрехахь вай къоман тӀе кхин хаьа вайн хаза хӀуно, цӀена хаза гӀиллакх, мотт, кхидолу хӀуманна царна цӀа деара вайн къам и Сибрехара. Амма кхузахь хьал цхьа ша кепара ду, хаьа вайн Европехь дерг, меттанаш ду вай кегийчарна, довзуш бу, кхуьуш бу, доьшуш бу, и ша потенциал бу, и гӀирс бу вай, вай цӀа дахча дуьйна, цунах вай къома, вай пачхьалкхана хир болуш. Гонахьа йолуш, цхьана къаьмнийн боцу гӀирс бу вай таханлерчу дийнахь, хӀинца а кхиъна дуй, масала, цара дуьйна хӀинца и Россия пачхьалкхехь, и уггар декъаш болу церан нер бай йоцу аьттонаш ду, вай къоман нохчийна оцу меттехь нисъеллачун бу. Цара дукха даккхий ахчанаш шайн бераш дӀанисдан гӀерташ Европехь, университеташкахь, кхечу нахе больницашкахь къахьоьгу, а вайн Дала иштта нисдина, хӀара иза цхьа беркат хир ду, шахӀидийн цӀий хир ду иза дуьйна, цунах хьадогӀуш беркат дуй, иншааллахӀ, цунах вай теш ду. ТӀаккха хӀинца со волуш доцций ду ас хӀинца, вай пачхьалкхе хӀинца бух ларбеш, низам ларбеш болчу нехан вай хӀун Ӏалашо ю ма аллара, вай пачхьалкх бух ларбар ю, тӀаккха иза вай мостагӀчун царна уьш те нохчо балхе кхойкхуш бу вай, Дела бу, вай 1997-чу шарахь Москвахь 12-чу майехь яздина долу Аслан Масхадовн, тӀаккха Борис Ельцин шина президентан хьалха хилла долу машаран барт аьлла, и цхьа тептар ду вай, вай динна лаьтташ ду и тептар, тӀаккха договор ву вай мира. ТӀаккха иза масийтта бӀе шарахь вай лаьттина болу къийсам тӀехь, вай къоман оьрсийн пачхьалкхан и санна долу кехаташ шина хьалха, шина лидеро юьртахь и вай хилла дац. И вот иза цхьацца болчу наха олу, хӀара Бисмаркс аьллера, юха хӀун яздинчу Черчилльс кест-кеста олуш дара иза олу дуй, цаьрца бина болу барт эс тӀехь яздина йолу кехат меттиг дац вай, иштта дац. Дера ду, вай эс тӀе байлийчхьана, эс тӀе ца баьхкина церан болу меттиг а яц, Дала мукъ лахь. Вай эс тӀе балор болуш а бу, амма оцу дуьненан юкъара бакъонаш ларъеш а, массо а агӀо болуш болу международникаш буй, политикаш, аналитикаш, цара тоьшалла дина, эс шен заман чохь дуьйна дахьа, тептар ду и вай вахийна дона, эцу хенахь дуьйна дахьа, массо а агӀо шина пачхьалкхо юкъахь бина барт ма бу аьлла, юридически правовой аьлла. Цундела эцу кехатца вай пачхьалкхана йина йолу харцо, вай пачхьалкхана дина долу зуламаш, оккупаци, кхидолу хӀума а дуй, и шадерг, и самсадаккха, И юханехьа дуьйхьна кӀел баьккхина, и вай бух бу. Эцу бух тӀехь, эцу бух тӀе вай уьш хьабалор болуш бу. Царна шайна а хаьа иза, амма и шайн хан-зама ю, и ю цара хӀокху сохьтана, и мухха хила шайн эцу керстаг хӀун ду, дуьне бен ма дац и церан, шайна эцу стол ю цара дуй, шайна тоьлла йолу тол еза царна, чувижа меттиг еза царна, кхин агӀо шайн йоций хууш, эцунах таса а белла боккхуш бу уьш, амма церан шайна зама хир ю, Дала мукъалахь, вай къоман хӀокху 100 шерашкахь Ӏайна йолу и Ӏалашонан нала вай цунна тӀекхачор ду, цунна герга ду аьлла цхьа теш а ду вай. Вай хӀун далур ду ца хаьа вайна, но вай эцу тӀехь къам хьоьгур ду, иншааллахӀ. Дала пайхамар бохучу новкъахь. Дала тӀаьхье беркат лойла, Дела реза хуьлда. Амин.